tupachiy atina? Pitaq qam hina chuya Dios? Hatunmi kuyaynikiqa. Kuyaynikiqa hatunmi. Kuyaynikiqa mana tupachiy atina. Pitaq qam hina chuya Dios? Hatunmi kuyaynikiqa. Kuyaynikiqa hatunmi. Kuyaynikiqa mana tupachiy atina. Pitaq qam hina chuya Dios? Hatunmi kuyaynikiqa. Chuya, chuya, chuya. Sunquymi yupaychasunki. Sunquymi hatunchasunki. Chuyam kanki Diosnillay. Chuya, chuya, chuya. Sunquymi yupaychasunki. Sunquymi hatunchasunki. Chuyam kanki Diosnillay. Chuya, chuya, chuya. Sunquymi yupaychasunki. Sunquymi hatunchasunki. Chuyam kanki Diosnillay. Chuyam kanki Diosnillay. Chuyam kanki Diosnillay. Aleluya. Chuyam Dios Taytanchik turiykuna ñañaykuna. Hatunmi payqa ancha kuyakuq, manam imapas sasachu Dios Taytanchikpaqqa. Payqa ancha kuyakuqmi, llapa runatam kuyan. Payqa munanmi ñuqanchik payman anchuykuspa chuya vidapi kawsananchikta. Gloria a Dios. Kaypi radio socialpi qhawakuqkunatapas rimakuykuni, gloria al Señor. Pastoranchik estetapas rimakuykuni, gloria a Dios michiqninchikta, gloria a Dios saludakuni, gloria al Señor. Aleluya, himnokunawan takiykusunchik, gloria al Señor. Bendito Cristo. Aleluya, gloria al Señor. Amén, hermanos, gloria a Dios. Himnarionchikta qhawaykusun, gloria a Dios. Kichaykusunchik, gloria a Dios. Amén, gloria a Dios. 32 ñañaykuna. Gloria al Señor, aleluya. Cruzpim Jesús wañupuwara. Aleluya, gloria a Dios. Cruz, cruz, Jesús wañupuwara. Cruzpim Jesús wañupuwarqa. Mana Wañunallaypaq wañuspanmi niwarqa, qampaqpuni wañukullayki. Wañuspanmi niwarqa. Gloria al Señor, amén, hermanos. Chaynataq takisunchik. Gloria a Dios, aleluya, 25, 25 años, gloria a Dios. Aleluya, bendito Cristo. Orqon, Orqonmi, Señor Jesús ya, purillachkani, waqay waqaylla, chaskiykullaway sumaq maskaqlla, marqaynikipi kuyay sunqulla, qamllam kasqanki salvakuqnillay, huchallaykuna pampachakuway, sunqullaymantam Señor Jesuslla, chaskiykullayki wiña wiñaypaq, ima sumaqmi allin Señorlla, simillaykiqa chiri sunquypaq, uyarikuptiy yachachiqnillay, yaykuykullaway kawsarinaypaq, quykullawayña kuyakuqnillay, kallpanchakuqta sayarinaypaq, kikillaykita Jesucristolla, waqaychaykuway hanaq pachapaq. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor. Amén, gloria a Dios. Hermananchik, continuación. Gloria al Señor Jesús. Aleluya, bendito Cristo. Gloria a Dios, aleluya. Sumaqmi himnukuna takikuy, ñañaykuna, turiykuna. Tukuy sunqunchikmanta takispaqa presencianta sentinchik, turi ñañay. Si preocupacionwan takisun, hawaykachastin pensamientowan manam ima pasanchu, turi ñañay. Tukuy sunqunchikmanta concentrakuspam taytanchikta alabana. Presencianta chaypi taytanchik quwanchik, sumaq kutirinchik kaymanta. Gloria a Dios, aleluya. Sayarichik ñañay turi, fiestapim kanchik. Gloria a Dios. Pisipasqa quizás, ¿no? Gloria al Señor, aleluya. Dios le bendiga, hermano Teodoro. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, kachun Dios taytanchikman. Gloria a Dios, yupaychasun, alabasun. Gloria al Señor, aleluya. Hukanmi Diosninchik. Gloria a Dios. Hukanmi. Hukanmi tayninchik sumaq kuyakuq. Tukuy sunqunchikmanta ñaña turiykuna. Gloria a Dios. Sumaq kuyakuq. Yachanim, yachanim, pay kuyawasqanta. Yachanim, yachanim, pay kuyawasqanta. Hukanmi tayninchik sumaq kuyakuq. Hukanmi taytanchik sumaq kuyakuq. kuyawasqantaqa. Pay Señor Jesusllaymi sunqullaypi kawsan. Pay Señor Jesusllaymi sunqullaypi kawsan. Yachanim, yachanim, pay kuyawasqantaqa. Yachanim, yachanim, pay kuyawasqantaqa. Pay Señor Jesusllaymi sunqullaypi kawsan. Pay Señor Jesusllaymi sunqullaypi kawsan. Gloria a Dios, aleluya. Kunanqa kurukunawan takiykusun Dios taytanchikman y hermananchik, gloria a Dios. Laymi, gloria a Dios, aleluya. Aydi. Haykam rimay chikta, gloria a Dios. Amén. Gloria al nombre del Señor. Aleluya. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañaykuna turiykuna. Amén. Haykan kusisqa kachkanchik. Amén. Kusisqan kananchik porque Tayta Diospa wasinpim tarikunchik. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Jesucristo. Hatun victoria ñuqanchikpa kay wasinpi tarikuy y ñuqapas no mana merecinichu kay ñawpaqninkichikpi kaykuyta, pero Dios Taytapa munasqanmi imapas ñañaykuna turiykuna. Amén. Gloria al nombre de Jesús. Y chay kusikuyllawan yupaychaykusunchik Tayta Diosta. Amén. Qhaway Diospa unanchasqanta. Amén. Gloria a Dios. Chay alabanzapi, chay takipi meditasunchik Tayta Diospa ruwasqankunamanta. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Llapa kawsaqa Dios Taytatan yupaychan. Amén. Gloria al nombre de Jesús. Aleluya. Gloria a Dios. Amén. Qhaway Diospa unanchasqanta. Qhaway Diospa unanchasqanta. Ay pacha, hanaq pacha, lamar quchakuna. Qhaway Diospa unanchasqanta. Qhaway Diospa unanchasqanta. Qhaway Diospa unanchasqanta. Ay pacha, hanaq pacha, lamar quchakuna. Qhaway Diospa unanchasqanta. Kay pacha, hanaq pacha, lamar quchakuna. Qhaway Diospa unanchasqanta. Mana allinqaña masyasqaña. Mana allinqaña masyasqaña. Jesusmi vencieron huk cruzpi wañuykuspa. Mana allinqaña masyasqaña. Jesusmi vencieron huk cruzpi wañuykuspa. Mana allinqaña masyasqaña. Jesuswanñam ñuqa richkani. Jesuswanñam ñuqa richkani. Sasachakuykunata masya masyarispa. Jesuswanñam ñuqa richkani. Sasachakuykunata masya masyarispa. Jesuswanñam ñuqa richkani. Mana Allinqaña masyasqaña. Mana Aleluya, Señor. Mana allinqaña masyasqaña, ñañaykuna, turiykuna. Declara, aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Mana allinqaña Mana allinqaña masyasqaña, aleluya. Aleluya, Señor. Ahí taytallay. Mana Kaymi Dios taytay. Huk cruzpi masyarurqanki mana allinta. Ñuqaykuman kay sumaq kuyakuyta quykuwankiku. Qamta sirvinaykupaq taytay, declara ñañay kay alabanzata takispa. Gloria a Dios, aleluya. Mana allinqa, mana matinqachu Tayta Diospa llaqtantaqa. Porque Tayta Diosqa ñuqanchikwanmi kachkan. Aleluya. Aleluya, qhaway Diospa unanchasqanta. Qhaway Diospa unanchasqanta. Unanchasqanta kay pacha hanaq pacha lamar Huchakuna qawa Diospa unanchasqanta, qawa Diospa unanchasqanta, qawa Diospa unanchasqanta, kay pacha hanaq pacha lamar huchakuna, qawa Diospa unanchasqanta, kay pacha hanaq pacha lamar huchakuna, qawa Diospa unanchasqanta, mana allinqaña masyasqaña, mana allinqaña masyasqaña, Jesusmi masyarun huk cruzpi wañuykuspa, mana allinqaña masyasqaña, Jesusmi masyarun huk cruzpi wañuykuspa, mana allinqaña masyasqaña, Jesuswanñam ñuqa richkani, Jesuswanñam ñuqa richkani, sasachakuykunata masya masyarispa, Jesuswanñam ñuqa richkani, sasachakuykunata masya masyarispa, Jesuswanñam ñuqa richkani, Mana allinqaña masyasqaña, mana allinqaña masyasqaña, Jesusmi masyarun huk cruzpi wañuykuspa, mana allinqaña masyasqaña, Jesusmi masyarun huk cruzpi wañuykuspa, mana allinqaña masyasqaña, Jesuswanñam ñuqa richkani, Jesuswanñam ñuqa richkani, sasachakuykunata masya masyarispa, Jesuswanñam ñuqa richkani, sasachakuykunata masya masyarispa, Jesuswanñam ñuqa richkani. Aleluya, hakuña kusikuq, hakuña Kuña kusikuq, Jesuswanña kuska kusikamusun. Hakuña kusikuq, hakuña kusikuq, Jesuswanña kuska kusikamusun. Chaymanta pasasun chuya wasinman, Jesuswanña kuska wiña wiñaypaq. Chaymanta pasasun chuya wasinman, Jesuswanña kuska wiña wiñaypaq. Hakuña kusikuq, hakuña kusikuq, Jesuswanña kuska kusikamusun. Hakuña kusikuq, hakuña kusikuq, Jesuswanña kuska kusikamusun. Chaymanta pasasun chuya wasinman, Jesuswanña kuska wiña wiñaypaq. Chaymanta pasasun chuya wasinman, Jesuswanña kuska wiña wiñaypaq. Hakuña Kusikuq, hakuña kusikuq, Jesuswanña kuska kusikamusun. Hakuña kusikuq, hakuña kusikuq, Jesuswanña kuska kusikamusun. Chaymanta pasasun chuya wasinman, Jesuswanña kuska wiña wiñaypaq. Chaymanta. Aleluya, Taytallay, gracias, Señor, kay horasmanta. Kay privilegio quykuwasqaykimanta, Taytay, qam yupaychayta, qam alabayta, Taytallay. Gracias, Dios Taytay, samincha llaqtaykita. Gracias, Señor. Amén, ñañaykuna, turiykuna, Tayta Diosninchik hinalla saminchawasunchik. Amén, kay tarde horaspi. Amén, ñañanchik. Gloria a Dios, continúa. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, kachun Dios Taytanchikman. Preparaykusun sunqunchikta ñañaykuna, turiykuna. Gloria a Dios. Dios Taytanchik rimapayaykuwasunchik. Gloria a Dios, aleluya. Taytallay, kay vida, kay sunquy, Señor. Qamyá yanapaykullawayku, Taytay, qillqaykita uyarinaykupaq. Preparaykuy kay sunquykuta, Señor. Taytay, usay sirvaykita, Padre. Paynintakamam, papay, siempre consigawankiku, rimapayawankiku, consuelawankiku, Señor. Mayna sumaqmi qam kanki. Sapay punchawmi rimapayawankiku, Taytallay. Imaynaraq kaymanku, mana palabraykiwan. Imaynaraq kaymanku, mana kawsaq tantawan. Wañusqach kaymanku, Taytay. Gracias qamman kachun, Señor. Hatunpi sama saminchay. Sirva Esther, Señor, aleluya. Masta kallpata huy, papallay, Diosnillay. Ama hina kaspayki, Señor. Kunan tuta rimapayaykuwayku qampuni, Señor. Almallaymi yarqasqa qam qillqaykimanta. Taytay, Señor amado, gracias. Gracias kachun qamman chay Espíritu. Gracias, Señor. Dios Taytanchik saminchawasun ñañay turi. Kay tarde ñuqa bendicionay kara kay puntaykichikpi sayaykunaypaq. Kunanqa entraykusaq siervanchik Esther ñuqa bendicioni. Amén. A gloria a Dios. Takisunchik uruta. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Takisun tukuy sunqunchikwan. Cristo munani ñuqawan purinaykita nispa. Gloria a Dios, aleluya. Cristo munani ñuqawan purinaykita, Dios Taytallay. Aleluya. Tukuy sunqunchikmanta ñañallay. Ari munanchik ñuqanchik paywan purinata. Sapay punchaw maypi kaptinchik. Chaypi kaspapas. Aleluya, gloria a Dios. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiypas, Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Runa masillay chiqnispa qamiwaptinpas, Cristo kuyayta quykuway kuyallanaypaq. Runa masillay chiqnispa qamiwaptinpas, Cristo kuyayta quykuway kuyallanaypaq. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiypas, Cristo munani ñuqawan purinaykita. Waqay llakiypi sapallay tarikuptiypas, Cristo munani ñuqawan purinaykita. Kallpata quwasunchik kuyananchikpaq. Gloria a Dios, aleluya. Dios Taytanchik saminchasunkichik. Dios le bendiga, Pastora Esther, gloria a Dios. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunkichik. Dios taytanchik saminchasunkichik, ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Gloria a Jesús. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Payllata necesitanchik, ñañaykuna, turaykuna. Payllata necesitanchik ñuqanchik, pay ñuqanchikwan purinanta. Gloria, pay ñuqanchikwan puriptinqa kusisqam kawsasun. Allinmi kawsasun. Mana pay vidanchikpi kaptinmi llaki. Chaymi waqay. Amén. Haykam kusisqa. Kusisqam Tayta Diosninchikpa wasinpi. Kusisqa, amén. Kusikunchikmi, aleluya. Kaypi achka ñuqanchikta qatiwachkanchik, aleluya. Kay MM Allin Willakuy programanchikpi, amén. Aleluya, napaykunchik ñuqanchikpas, aleluya, wa Cusco lawman, Urubamba llaqtaman, amén. Pastor Nazario, Tayta Dios saminchachun. Amén, ñañanchik, hermana Cirila, ñañanchik, al hermanonchik Narciso Valderrama, amén. Tayta Dios saminchachun, waka llaqta, Huayllacocha llaqtapi, hinaspapas kachkantaqmi Pantipata, tukuy lawkunapi paykuna predicachkanku Diosninchikpa qillqanta. Hinaspapas napaykunchik Paucar del Sarasara llaqtanchikta. Tayta Diosmi quykuwanchik chay sumaq llaqtakunata. Saludanchik Pausa lawman, amén. Pastor Freddy Loaiza, ñañanchik Reina Pérez, gloria a Dios. Hinaspapas napaykunchik, amén, hermanonchik Ananías Ichpas, hermana Carol, Quilcata lawpi, amén. Aleluya, wak Incuyo lawpipas kachkan, Pastor Antonio, ñañanchik Lidiawan. Wak Andahuaylas lawpi, ñañanchik Susana, aleluya, Susanita, Huancavelicapi, gloria al Señor Berta, achkam llamkachkanku kay llaqtamanta lluqsispanku, quechuapi, amén. Aleluya, hinaspapas chaskikunchik saludukunata, Fidela Romero, Tayta Dios saminchasunki, Yane Romero, Wilber Yura, amén. Eder Condori, Emilia Cahuana, Baselisa, Atiapoma, Gladys Arce, Gabino Alarcón, Tayta Dios saminchachun, amén. Calcapi kachan pastorninchik Gabino, amén. Aleluya, hinaspapas Pastor Darío Quispe, Manchay. Haykan kusikunkichik Manchay lawmanta, amén. Hermana Teodora, Tayta Dios saminchasunki, esposoyki Pablo, amén, gloria a Dios. Ñawsa ñachu kachkani, rikusqanichu. Amén, Tayta Dios saminchasunkichik, amén. Juan Márquez, Verónica Samaya, Néstor Apumayta, Aquilino Cruz, amén. Kusikunchikmi ñañan turinchikunawan, Tayta Dios saminchachun, Tayta Dios salvachun. Vidanta, amén. Haykam kusisqa kachkankichik ñañaykuna, turaykuna. Gloria a Jesús, amén. Kusisqa rikukunchik, kichaykuychik Diosninchikpa qillqanta, qillqanta. Gloria al Señor. Levítico, Levítico, aleluya, 19. Levítico 19, verso patachi, 31, verso 31. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Amén. Gloria al Señor, hermano Braulio. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Mamaykiri, hermano Braulio. May mamayki. Gloria a Jesús. Aleluya. Hermana Vilma, Tayta Dios saminchasunki. Amén. Gloria a Dios. Llapaykichikta Tayta Dios saminchasunkichik. Imaninmi kaypi? Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata. Alma hayaq hayaqkunawan hayaqkunawanman, imaninmi? Alma hayaqkunamanwan hatipaq hatipaqkunamanqa amam rinkichikchu. Yuyarichkankichikchu. Chaykuna ruwaqta maskaspaqa millakuypaqmi kawaqchik. Ñuqa Tayta Diosmi Diosnikichik kani. Taytay Diosllay, qanman kachun gloria. Qamman kachun alabanza, papallay. Yachachiwayku, taytay, kay qillqaykimanta. Aleluya, aleluya. Gracias, taytay. Amén y amén. Tiyachaykuychik. Amén. Aleluya. Kaypim Tayta Dios kamachiwachkanchik alma hayakuqkunaman. Amén. Almakuna chay brujukunamantam rimachkan, layqakunamanta. Amam chayman rinkinchikchu. Mam chayman rinkichikchu. Chaykuna ruwaqtaqa, chaykuna maskaqta, layqata maskan runakuna. Millakuypaqmi kawsankichik. Manam Tayta Diospa llaqtan ñañaykuna turaykuna layqata maskanchu. Ñañaykuna, gloria a Dios, kunan tiempo ñuqanchik kachkanchik, kunan pone 31 de octubre. Amén, celebrakuchkan, aleluya, chay costumbrikuna Todos Santos nisqanta. Todos Santos, Halloween, uyarankichikchu chay Halloween, amén. Todos Santos. Chaykunam, aleluya, amén. Imata munanku chaykunawan, chaykunatam paykuna a fiestata ruwanku wañuymanta. Amén, celebración a la muerte. Hinaspapas kay Halloween, aleluya, layqakunapaq, layqaman yaykunapaq. Amén, hamuykuran chay calaverakuna, brujakuna, amén, chay manchachikuykunam kay Halloween. Hinaspapas llaqtanchikkunapim ninku Todos Santos. Uyarirankichikchu, Todos Santos. Chaypim huk creencia. Imatam paykuna, imapim iñinku. Watan watan kay Todos Santos punchawpim paykuna ninku almakunam hatarimun. Kutimun almakuna. Punchawninmi 31 de octubre. Imaynataq alma kutimunman? Ima ninmi Diosninchikpa qillqan almaqa manam kutimunmanchu. Wañuspaqa ñam, aleluya, infiernopi utaq cielopi. Gloria al Señor, paraisopi. Pero kay layqakunam engañakunku. Chay Halloween nisqanwanmi saqra, aleluya, kusichikun, aleluya, chay mana allinkuna, layqakuna, brujukuna, amén. Riqsinkichikchu chay satanismo, ocultismo nisqanta, chaykunapa punchawninmi. Pero pitaq dueño satanismo, ocultismo nisqanpi? Satanás. Paymi chaykunata ruwan. Gloria al Señor. Chaymi kaypi niwachkanchik, amam qamkunaqa chaykunata maskankichikchu. Chay layqa ruwaqkunata, layqakunata. Gloria a Dios. Runakunam yaykun layqakunaman. Mana Tayta Diosta maskanchu, pero layqamanqa richkanku. Brujukunaman richkanku. Amén. Urqukunaman. Apu nispa, apu. Amén. Ima ninkum urqukunata? Amén. Ima nin? Tayta Wamani ninku wakinkuna. Wakinkuna apu ninku. Apu. Chaypim hakuchik. Apasun waytata, apasun traguta, apasun kayta. Chaymi layqa, chaymi brujería. Amén. Aleluya. Señor reprenda. Pero Tayta Diospa wawankunaqa manam chaykunata ruwanmanñachu. Manam chaykunaman rinmanñachu, ñañaykuna. Chaykunaqa Satanasmantam. Cristianokunaqa Cristo munasqantam ruwan. Mana ruwanchu saqrapa munasqanta. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria kachun Diosninchikman. Chaymi, aleluya, wakinkuna, mana Cristo riqsiqkuna, aleluya, ñuqapas karqani taksachallaraq, abuelitay churaq mikuykunata, Todos Santos punchawpi. Amén. Ofrendatachu nispachu, o mikuyta. Hamuruchkankapas yarqaymanta alma nispa. Mikuyta churasun. Churasun tallarinta, estofadota, gustaqmi tallarinta, mazamorrakunata, traguchakunatapas, cigarrokunata pitakunanpaq churaykusun. Churaykunku mesaman kutimunanpaq. Pero Satanasmi engañan chayman kutimunchu ima almapas. Demoniokuna más bien muyun chaypi. Saqrakuna muyun. Aleluya, ama Cristo riqsinankupaq ama kay mana kay akchiypi kananpaq, sino tutayaypi purinanpaq, hucha ukupi purinanpaq, ama ñawiyuq kananpaq. Entonces ñuqa hatariruq kani, hamunqam mamayki, hamunqam tiyuyki, hamunqam pay, paykunam achka, achkam hamunqa mikuy. Paykunachu hamunqa? Mana, demoniokuna, mana allinkuna. Amén. Hatariruq kani, a ver mikurunñachus. Mana mikusqachu. Abuelita, hinallataq kachin kay mikuyqa manachu hamuraku. Warmaqa imatam riman. Piña piñaraq abuelitaqa. Pero siempre ñuqa niq kani. Amén. Mikurusaq kay miskin kachkan kay masamur. Mikurukusaq, mikurukuq kani hatari tutallamanta. Abuelita, kay mikuyta huñichiy, huñichiy mikunanchikpaq. Wischunam kaynana. Ah, allin kachkan mikuyqa, malograkunchu. Yanqam chay abuelita, ma mikunkuchu chay almakuna. Yanqam yanunki nispa. Yanqamiki, chiqap yanqapuni. Pero chay costumbre, saqrapa costumbre, saqram tutayaypi runa masinchikkunata kawsachin. Tutayaypi kawsachin ñañaykuna. Chay Todos Santosmi religión, hay religión, amén, mana allinman apawanchik, layqaman apawanchik. Hinaspapas nin, amén, wañusqakunaman Todos Santospi waytata apasun, cementeriopi negocio, puntapi negocio waytata rantinku, waytata coronakunata, hinaspa chay negociantekuna munan yachayta. Chayamuchun Todos Santos negociota ruwanaypaq. Amén. Aleluya. Entonces, wakin mana Tayta Diospaq qillqan riqsiqkuna apanku. Kawsachkaptin mana hurqachu ni waytachata ni mikuychata ni allintapas kuyarqachu. Wañuruptinñataq apachkanku. Amén, preparachkanku mikuyta, apachkanku waytakunata. Pero paykuna sientinchu waytakunata, yachanchu apamusqanta, mana yachanchu. Paykunaqa wañusqaña, paykunapa cuerpon kachkan, aleluya, wakinkunapi ni kanñachu ni tullunpas. Pero hinalla apachkanku, gloria a Dios. Hinalla waytakunata churachkanku. Pero Tayta Diosmi nin, ñuqanchikmi kanchik allpamanta. Allpamanmi kutisun ñuqanchik. Allpa chay allpaña kaptinchikpas Tayta Diosmi uqariwasun ñañaykuna. Uqariwasun. Aleluya. Hatun Diospa makin ñuqanchikqa kanchik paypa unanchasqanmi. Runakunam kay saqrapa atiyninwan ruwaqkunam, aleluya, pantachin runakunata llutanman apan. Pero kay runakunam munanku layqaman riyta, kay costumbrikunata kasunku, pero mana kasukunkuchu Tayta Diospa qillqanta. Mana munankuchu kawsaq Dios yupaychayta, pero imatam yupaychanku? Ayakunata, almakunata. Churankutaqmi al idolokunatapas. Maman wañurukun, mamanta velata churachkanku, cementerioman richkanku, yanapaway mamay, yanapaway papay, yanapaway, yanapaway. Aleluya. Pero manam ñañaykuna turaykuna chay maman uyarinchu ni taytanpas uyarinchu. Almakunaqa wañuqkunaqa manam imatapas ya paykunaqa yachanñachu kay mundomanta, mana puniña. Gloria a Dios. Pim uyariwanchik ñañaykuna, Tayta Diosmi uyariwanchik. Maymanmi rinanchik, Tayta Diosmanmi chayananchik. Aleluya. Ñawpaq tiempokunapi ñañaykuna karqa prohibido. Tayta Dios mana munarqachu llaqtan kay layqakunaman yaykunanta. Mana munarqachu. Tayta Diosninchik kay llaqtan layqaman yaykunanta, nitaqmi taytacha mamacha ruwananta, nitaqmi kay fiesta costumbrista chay layqaman churakunanta munarqachu. Chaymi Éxodo 22, 18 pi nin, layqa warmitaqa, layqaq warmitaqa wañuchinkichikmi. Layqapi puriqta, layqaman riqta. Aleluya. Kanchu layqakuna, la hechicera. Layqakuna, rikunki televisionpipas riku lluqsinku layqakuna, warmikuna, brujakuna. Chaymi kay Halloween tiempopi wawankutapas churarachin, disfrazarun bruja, brujaman. Imaynam wawanchikkunata disfrazasun brujaman? Wawanchikkunataqa apachkanchik ñakayman chaynata churaspa. Aswanmi cuidananchik ñañanchikta. Wawanchikkunata cuidananchik ñañaykuna turaykuna. Amén. Kay mundo purisqanman hinaqa mana ñuqanchik richwanchu. Ñuqanchikqa purinanchik Tayta Diospa munasqanman hina, kamachikuyninman hina. Claro, Tayta Diospa. Aleluya. Kay qillqan uyarisqanchik. Amam qamkuna. Aleluya. Hayaqkunawan, iman chay los encantadores, chay hayakunku, amén, brujeriata ruwaspanku, ya, ima, hasta crucificumpas kan, pero manam chaypi Cristo kanchu, chaypi kachkan idolokuna, manam kanchu Cristo, chaypi kachkan layqa. Amén. Runakuna engañananpaq, kaypim Cristo kachkan, kaypi mamacha kachkan, mamacha María, kaypi kachkan santokuna. Chay runakunata engañanku, pero ñuqanchiktaqa manam engañawachwanchu. Ñuqanchikqa yachanchik hatun Dios kasqanta hinaspapas chay hatun hucha kasqanta. Chaymi hatun hucha ñañaykuna, turaykuna. Manam chayman yaykuwaqchu ni llaqtamasinchikkunapas ama yaykuchunchu. Chaykunaqa ñakayman yaykuymi. Ñakaymanmi yaykunku. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Haykam amén ninkichik. Gloria kachun Tayta Diosman. Gloria a Jesús. Chayqa millakuypaqmi. Aleluya. Millakuypaq. Tayta Dios millakunmi. Runakuna ñawsa hina, mana ñawiyuq hina purinku. Paganismo. Aleluya. Tayta Diospa nisqanchu manam chayqa. Saqrapa inventasqanmi chay. Gloria a Dios. Chaymi, aleluya, chay adivinokunata, brujokunata, layqakunata, chaykunaman riqkunaqa, ñañaykuna, amén, manam Tayta Diosqa hawanmanpaschu. Karullamantam hawan. Tayta Dios yupaychaqkunatam hawawanchik Tayta Dios. Kunanmi Diosninchik hawasunki. Aleluya. Gloria al Señor, aleluya, amén. Chaymi, gloria al Señor, Bibliapas nichkan, aleluya, claro y clarota. Kichaykusunchik, amén. Primera de Pedro, capítulo 1, verso 18, 19. Ñuqanchikpaqmi kay qillqa. Ninmi kaynata, Diosmi ñawpaq taytaykichikpa mana allin costumbrinkuna chaskisqaykichikmanta salvasurqankichik. Pim ñuqanchikta salvaykuwanchik ñañaykuna turaykuna kay mana allin costumbrekunamanta. Maymi chay mana allin costumbre? Kay todos santoskuna, kay layqakuna, mamacha taytachakuna. Wañuykunamanmi apan chay, huchamanmi chay apan. Chaymantas Tayta Diosninchik salvawarqanchik. Yachasqaykichikpi hinapas kay salvacionpa preciontaqa manam pipas pagarqa, aleluya, quriwanchu, nitaq qullqiwanchu, tukuruqlla quriwan nin. Manam tukuruqlla quriwanchu ni qullqiwanchu. Gloria al Señor. Pim salvaykuwanchik? Mana imallapaq. Cristonchik, manam ñuqanchik pagarqanchikchu qurita, qullqita, kay salvación tarikunanchikpaq. Tayta Diosninchik kikillanmi, sapallanmi ñuqanchikta salvaykuwanchik kuyakuyninwan, mana qullqipaq, mana imapaq. Cristom pagarqa hatun preciota. Imam chay karqa, ima precio? Chuyay chuya yawarnin. Payqa karqa mana huchayuq. Payqa karqa, aleluya, sano y sano. Mana huchan karqachu. Ñuqanchikpa yawarninchik huchapi. Ñuqanchik nacesqanchikmanta pacham ñuqanchik apanchik huchata. Chaymi castellanopi nin la naturaleza pecaminosa. Pero Cristom ñuqanchikta limpiaykuwanchik chuyay yawarninwan. Haykataq limpioña kachkankichik chuyay yawarninwan? Chuya yawarninwan. Graciastan qunchik. Chay costumbrikunamanta ñuqanchik librarukunchik. Ñuqanchik paywanña kawsachkanchik. Manañam y aleluya tutayaypiñachu purichkanchik. Akchiypim purinchik. Ñawiyuqñam purinchik. Gloria a Dios, aleluya. Ñawiyuqñam kachkanki. Alabay Diosninchikta. Amén. Yuyari maymanta Tayta Dios hurqususqaykita, imayna kawsasqaykita. Kay quechua rimaqkuna wakinkuna mana ñawiyuq, mana kanchu educación, mana kanchu. Satanás chay aswan ñakarirachin. Satanás, amén, wañuchinanpaq kay quechua rimaqkunata. Pero Tayta Diosmi kuyawarqanchik, kuyawaspanchikmi Tayta Diosninchik, gloria al Señor, uqariykuwanchik. Kuyapayawaspanchikmi ñawpaqman apawachkanchik. Kuyapayawaspanchikmi llaqta masinchikkunatapas salvanja. Gloria a Dios, wawaykitapas, turiykita, wayqiykita, paniykita, gloria a Dios. Haykam iñinkichik? Cuentata qukunkichu maymanta Tayta Dios hurqususqaykita. Yuyachkankichu imaynam qampas, aleluya, haykataq qamkuna mikuykunata churaq kankichik almapaq. Churarankichu hermano Rubén qampas. Mana ñuqa churaranichu. Pero rikurani. Abuelaymi churaq. Manam munaqchu mikunaykuta. Manam qampaqchu. Warma, dejay, dejay. Mamaykipaqmi. Tiyuykipaqmi. Manam munaqchu mikunaykuta. Ni puchuntapas. Ni imata. Supachata mikuq kaniku. Puñunayku. Tutallamanta hatariruspa. Imaynaraq saksarqa chay almakuna miski mikuywan nispa. Ni mikusqachu imatapas, hinalla mikuykachu. Chaymi engaño ñañaykuna. Engaño. Aleluya. Saqram engañan. Paykunañataq chaypi, ay, Diosllay, papallay, almakuna, uy, hamunqachiki, cruzchakuchkanku. Pero pana paykuna yachanchu, saqra wasinman yaykusqanta. Chay mikuykunawan hayan Satanasta. Satanasta hayan. Amam chaynam kaykunata yachachinanchik runakunaman. Si kunan wata hayarqanki wasiykiman saqrata mana allinta, watamanqa manaña ruraraykichu chayta. Yachankiñam chayqa paganismo, chayqa saqrapam, mana allinpam. Tayta Diosqa mana munanchu chaykunata. Tayta Diospa qillqanqa huk punchawmi runakunapaq wañunan. Chaymantam juicio. Manam almaqa kutimunmanchu. Pikunam chayman yaykun, Satanasmi yaykun. Chaymi, gloria al Señor, aleluya, qallarirqa kay kay costumbrekuna karu llaqtakunapi, apu llaqtakunapi, layqakuna, sacerdotekuna, Satanás kuyaqkuna. Amén. Paykunatas Satanás niq sacrificay misita, sacrificay, amén, ñuqapaq allquta, yawarninta tomaykuspa chayna millayta ruwaqku sacrificiokunata. Chaymanta nirqa chay sacerdote, Satanás nirqa, manaña munaniñachu misita ni munaniñachu, aleluya, imam perro, allquta, ima animaltapas munaniñachu. Ñuqa kunan munani runata, wawata sacrificaway, warmi vírgenes paykunata sacrificaway. Hinaspa paykuna riq, kunanmi wasin wasin risun, calabazawan. Hinaspam nisunchik, quway wawaykita, sino ñakasqam kanki. Ñuqa marcatam churasqay, calabazata dejasaq, paqarin hamuspanku ñakasinaykipaq, sipisunaykipaq, engañado, engañananpaq. Entonces apay wawayta, wawata arrastraqku sacrificioman ruwananpaq. Amén. Chay wawata a veces señoritakunata, maytam apawanki. Chaymi chay chay Halloween nisqanpi wañuchinku, imatam disfrazakunku demoniokunawan. Rikurankichikchu? Disfraznin imataq? Demoniokuna. Kay waqranwan churakunku, chupanwan, milla milla kaq, hinaspa churanku wañuqkuna, ima sutin chay, aleluya, runakuna ukuman yaykuchinanpaq ima sutin chay? Ataúd, quechuapi imataq ataúd? Chay ataúdkunata ruwarunku, hinaspam runakunatapas churarunku yawarman hina wawakuna qawananpaq, manchakunanpaq. Imatam munan kay Satanás? Wawakuna manchakunanta, wawakuna wañunanta, nervioso kananta. Chaymi achka chay chay tutapi wawakunapas churakunku tartamudo, porque mancharachin. Amén. Nerviosninta kaynarun huchapi tayta maman kasqanrayku. Ñuqanchikpa wawanchikkunaqa manam chaykunata tarinñachu. Ñuqanchik Cristonchikta riqsinchik, manañam chura chaykunata qawachkanchikchu, nitaqmi qawachkanchikchu. Aleluya. Chay millay peliculakuna chayamunmi, lluqsimunmi chaykuna. Manam ñuqanchik qawananchikchu mana allinpa ruwasqanta. Ñuqanchikqa qawananchik Tayta Diospa glorianta, Tayta Diospa nisqanta. Aleluya. Chaymi qamkunapas chay tiempokunapis ñañaykuna, gloria al Señor, aleluya, saqrapa ladunpi paykunas alabaq saqrata. Paykunapa tiempon kar, paykuna sabes imatan kuyaq wañuyta. El día de la muerte. Paykunapaq día de la muerte, una fiesta. Pero imaynataq chay día de la muerte, chay wañuy tiempo, wañuy punchaw, chaypi paykuna saltakachanku, hinaspa paykuna cuchilluwan, amén, cortakunku, cortakunku, hinan, loco hina. Chaymi, aleluya, Tayta Diosninchik nirqa, kay Levítico libropi nirqa, pipas wañuruptinqa amam aychaykita kuchupakunkichu. Imataq paykuna ruwarqa? Aychanta kuchupakuqku. Amataqmi mana chinkaq markakunataqa aychaykipipas ruwankichu. Ñuqa Tayta Diosmi kayta niyki. Kay tiempopi runakuna markakunku cuerponta. Rikurankichikchu, saqra munayninwan markarukun culebrata hina, kaymanta, cuellonmanta hina tukuy cuerponta. Markakunku. Imataya tarinku chaykuna. Amén. Saqra Tayta Diosqa nirqa ama markakuychu cuerpoykipi, paykuna markakunku cuerponpi. Ama qam tajakunkichu. Drogadicto runakuna tajakunku, aw, kayna. Venasninta kayna wañunanpaq. Amén. Pero Tayta Dios mana munanchu. Tayta Diosmi huwarqanchik cuerponchiktapas. Paypa huwasqanchikmi kay cuerponchik. Cuidananchikmi cuerponchikta ñañaykuna. Aleluya. Paykunam Tayta Dios ña kamachirqaña, pero mana kasukurqakuchu. Mana kasukuspanku kay fiestakunata ruwaqku, mana kasukuspanku ñañaykuna Tayta Diosta piñachin. Kunan tiempokama runakuna munanchu kasukuyta, pero ñuqanchik kasukunchik Tayta Diosta. Paykuna mana kasukunchu. Hinalla churakunku chay mascarakunawan, millay millaywan. Aleluya. Deuteronomio capítulo 14, verso 1. Chaypi nin Diosninchik, qamkunaqa Señor nikichik. Pitam rimachkan? Llaqtanta. Qamkunaqa kankichik Tayta Diospa wawanmi. Amam qamkuna cuerpoykichikta kuchukunkichikchu. Nitaqmi umaykichiktapas kachiy-kachitaqa rutukunkichikchu. Manas rutuchikunachu kachiy-kachita. Aleluya. Amén. Deuteronomio 14:1. Aleluya. Pero rikunchikchu runakunata kachiy-kachita raparukunku. Amén. Gloria al Señor. Hinaspapas cuerpunta sajarukunku, kuchurukunku. Aleluya. Qamkunaqa kankichik Tayta Diospa wawanmi. Chaymi ñuqanchik mana Tayta Diospa nisqantaqa, paypa nisqantaqa kasukunanchik. Manam ñuqanchik ruwachwanchu contrariota. Mana nisqanta mana ruwachwanchu. Ñuqanchik kasukunanchik. Si Bibliapi ninqa kaynata, qamkunan kankichik wawaykuna. Ama qamkuna kuchukuychikchu. Nitaqmi umaykichiktapas rutukuychikchu kachiy-kachita. Pero kachkantaqmi qarikuna utaqa milinanta milinanta, aleluya, wiñarachin, amén. Trenzata churakunku utaq kachiy-kachita. Pero manan churakunkuchu Tayta Diospa munasqanman hina, qari hina. Amén. Chukchachan kachun. Amén. Rikurichun. Qarikunapa, warmikunallapim chukchanqa kanqa hatun, sumaq. Aleluya. Mana qarikunapachu. Pero qarikunaqa wiñachikunku wakinkuna mana Tayta Dios vidanpi kasqanrayku. Satanaspa munayninpi. Utaq kachiy-kachita, utaq kuchurukunku cuerponpas. Aleluya. Tajado kaypi. Amén. Kuchusqa, kuchusqa, kuchusqa. Haykapitaq cuerpoykichik kuchusqa kachkan? Poder en Jesús. Saqrapa atiyninwanmi chayna. Amén. Kay tiempopi adolescentekunapas guilé, riqsinkichikchu chay guilé sutiyuqta? Chaywan purinku, piñarukunku, piernanta, kay lawninta kuchukunku, kuchukunku. Kuchurukuspas allinyaykun. Mana kuchukuspaqa mana allinyanchu. Satanasmi chay. Amén. Mana kasukuspaqa, aleluya, cuerponchikta malogranchik. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Imanasqataq, aleluya, kay llaqtakuna mana taytanchikta mañakunchu, nitaq consejunta mañakunchu, pero kay maymanmi rinku, wañuqkunaman. Wañuqkunaman. Castellanopi consultan a los vivos o no consultan a Dios, pero consultan a los muertos. Wañuqkunaman rinku, cementeriokunaman rinku. Hinaspa nin, aleluya, ruwasaq munasqayta. Munanichu Tayta Diosta, munanim saqrata. Aleluya. Chaymi ñañaykuna ñuqanchikqa pitam tapukunanchik. Imaninmi chay coro? Ñuqata qayakamuway nin Tayta Dios. Mana rinanchikchu layqaman, mana rinanchikchu kay Halloween nisqanman, chay costumbrekunata manam cristianokuna ruwanchu, manam. Ñuqanchikqa runakuna chiqniwaptinpas, chiqniwaptinchikpas, runakuna, amén, criticawasun, imayna kayna, pero ñuqanchikqa kasukunanchik Tayta Diosta. Paykuna imaynapas purichun, ñuqanchikqa manam pay mundo hina purichwanchu. Amén. Aleluya. Imanasqa mana apankichu waytata, imanasqa mana paganismo chay. Amén. Pero paykuna quizás apachkan ignoranciampi. Yachachina paykunata. Yachachina ñañaykuna turaykuna. Manam chiqninanchikchu. Ima ninmi, aleluya, Tayta Diospa qillqan? Efesios 6. Mana ñuqanchikpa luchanchikqa, amén, runawanchu, aychawanchu, tulluwanchu. Sino luchanchik ñuqanchikpaqa saqrawan mana allinwan. Chaymi yachachinanchik. Ignoranciampim paykuna. Imaynam qampas karqanki. Amén. Idolokunapa yacharanchikchu chay hucha kasqanta. Mamachata muchachkarqanchik. Amén. Tontuchkarqaku wakinkuna. Pero chayqa karqa hatun hucha. Gloria al Señor. Hinaspapas imaynataq. Gloria al Señor. Paykuna, aleluya, wañuqkunata kuyan. Pero Tayta Diosninchikqa wañuqkunapa taytanchu icha kawsaqkunapachu? Kawsaqkunapa. Tayta Diosninchikqa ñuqanchikpa Diosninchikmi. Payman kachun gloria, alabanza. Ñuqanchikpa Diosninchikmi. Gloria a Dios, mana wañuqkunapachu, kawsaqkunapa. Gloria a Jesús. Primera de Corintios capítulo 10, verso 20. Kaymi nichkan chay layqakuna, chay idolokuna qatiqkunapaq. Icha qam qatinki idolokunata, mamachata, taytachata, qampaqmi kay. Ninmi, aleluya, Diospi mana iñiq runakuna animalkunata ofrecispankuqa demoniokunamanmi ofrecichkanku. Manam Diosmanchu, demoniomanmi. Chaynaqa manam munanichu demoniokunawan hukllayakunaykichiktaqa, nirqam apóstol Pablo llaqtanta. Aleluya. Paykunam sacrificaqku. Imapaq? Aleluya. Idolokunapaq. Idolokunapaq. Imayna ñuqanchik rikunchik llaqtanchikpi. Imayna runakuna qullqinta gastan. Mamachanpaq, taytachanpaq. Achka achka qullqita. Mikuchin achka achka runakunata. Tusuchin bandawan. Turukunatapas contratanku. Mamachapaq, taytachapaq nispa. Pero ima ninmi palabra? Manam Diospaqchu. Saqrapaq. Saqrapaq. Idolokunaman ruwasqanqa Satanaspaqmi. Pero chaynam, chayraykum kay mundopi kachkan llaki. Chaymi hamun chay pandemiakuna, coronaviruskuna, wañuykuna, llakikuna, plagakuna hamun chay millay huchakunapa, huchakunarayku. Chaymi predicananchik kay qillqata ñañaykuna turaykuna. Predicananchik kay yachachinanchik runakunaman. Willkayki pachakuchkan qampa wasiykipi, chay brujaman hina diablokunawan willkaykipas. Amén. Qamqa upallalla kachkanki. Manam Tayta Dios salvasurankichu upallalla kanaykipaqchu. Qamqa rimarinaykim. Manam chay allinchu. Aleluya. Tayta Diospa enemigonchu kanki. Tayta Diospa enemigonkunam chayna purinku. Tayta Diospa qillqan mana kasukuy munaqkuna. Chaytam qam yachanayki. Mana allin kasqanta. Gloria a Dios. Hinaspa Tayta Diosman, aleluya, mañakuspayki entreganayki chay almakunata. Tayta Dios yanapananpaq. Gloria al Señor. Yachankichu? Runakuna mana yachanchu. Ni qampas yachankichu. Idolokunawan, mamachawan, taytachawan, qullqita gastaspa. Pero manam taytachapaqchu ninmi. Manam Diospaqchu chay ruwasqayki. Demoniopaq. Imaynataq demoniopaq ruwanki chaykunata? Imaynataq kay mana allinkuna alel mundo ruwaqkunata qampas ruwanki? Saqrapaq. Wakinkuna nin, religionninmi mana, paykunam religionniyuq. Mana ñuqaykuqa religionniyuqchu kaniku. Ñuqaykuqa Tayta Dioswanmi kawsaniku. Qammi kanki religionniykiwan. Chay religionniykim pantachisunki. Religionniykim llutanman apasunki. Gloria al Señor. Entonces, ñañallay, ñuqanchik yachanchikchu. Aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Qam yachankichu ñañallay, turallay. Gloria a Jesús. Wañuqkuna hatarimunchu. Hatarimunchu wañuqkuna ñañallay. Mana. Gloria a Jesús. Amén. Marcos capítulo 12. Chaypi qawaykuy kay sumaq qillqata. Nin kaynata, wañuqkuna kawsarimun kawsarimunanmantaqa. Wañuqkuna kawsarimunan. Haykam yachankichik? Yachayta munankichik wañuqkuna kawsarimunanta. Wañuqkuna kawsarimunanmantaqa, manachu Moisespa libronpi leerqankichik? Rupachkaq tantar kichkamanta Dios rimapayaykumuspan, ñuqaqa kani Abrahampa, Isaacpa hinaspa Jacobpa Diosninmi nispa. Diosqa manam wañusqakunapa Diosninchu, aswanqa kawsaqkunapa Diosninmi. Qamkunaqa hatun payta pantaypim kachkankichik nispa nirqa. Gloria a Dios. Gloria, mana Diosninchik wañuqkunapachu. Pi wañusqa kachkan? Wañuruqkunaya. Amén. Taytayki, mamayki wañurukun, manam qam niwaqchu, mamay, qammi Diosniy kanki, qam mañapuway, Tayta Diospa qayllanpim kachkanki. Mana nichwanchu. Ni mamachay, mamachatapas, Santito San Pablo, Santito Pedro, aleluya, San Martín de Porres, Virgencita, qamya rimapayaykuy Tayta Diosta. Mana niwaqchu. Ñuqanchikpaqa ñam kachkanña Cristonchik. Pay sutillanpim mañakunanchik Tayta Diosta. Paypa sutillanpim allin kawsay, allin ñan, hinaspapas Tayta Dios ñuqanchikta uyariwanchik. Cristonchikpa sutinpi mañakuptinchik. Manam ima mamacha taytachapa sutinpi, idolokunapi ni imapipas. Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Chaymi, aleluya. Efesios capítulo 5, 11. Chay mana allin layqakunaman yaykunanchikta munanchu Tayta Dios. Chaymi nin kay, kay versopi nin, tutayaypi kawsaqkunapa mana allinkuna ruwasqankuna ruwasqankutaqa amayá ruwaychikchu. Aswanqa mana allin ruwasqan ruwaq ruwasqankumantayá qamkuna qaqchaychik, ayqikuychik, lluqsiychik tutayaypi. Chay Halloween nisqan imatam ruwan? Tutayaypi, tuta horas lluqsinku. Manam punchaw horaschu, tutayaypi. Halloween, Halloween. Pay travesurata ruwanku, caramelota munanku. Amén. Huway, huway nispanku purinku wawakunapas. Pero paykunam kay Satanás mana allin ruwan tutallapi chaytapas. Imitayta munan imayna ñuqanchik chayanchik, gloria a Dios, Navidadman, aw? Hinaspa suyanchik, amén, 25 al, bueno, chay costumbre, aw? Pero manam layqapa nisqanchu chay, aunque chaytapas wakinkuna hapinku negociopaq, pero imaynam ñuqanchik yaykunchik Navidadman o Año Nuevoman, hinaspa suyanchik, suyanchik Año Nuevota, utaq Cristonchik naceron, paykunapas tuta horas, almakuna uqarikamunqa, almakuna lluqsimunqa, demoniokuna muyun, chaymi mana runakuna yachanchu. Amén. Demoniokunata honrachkan. Hamunqam mamay, hamunqam taytay, hamunqam kay. Mana, mana yachankuchu demoniokunata qayachkanku. Ñuqanchik demoniokunata qayachwanñachu, mana. Aleluya. Amén. Chaymi Cristonchik nirqa qamkunaqa ama huñunakuychikchu yugo, yugo desigual. Ama qamkuna kuskanchakuychikchu. Señorpa mana iñiqkunawanqa. Ñuqanchikmi kanchik llaqta ñañaykuna. Mana ñuqanchik kuskanakuchwanchu mana iñiq runakunawan. Kay costumbrekuna ruwaqwan mana purin. Ñuqanchikqa Tayta Diospa llaqtan puram purikunanchik. Tayta Diosta yupaychananchik. Mana iñiqkunawanqa manam ñuqanchikqa kuska yunta hina purichwanchu. Mana. Allin ruwaqqa manam kuskan kuskachakunmanchu huchallapi puriqkunawanqa. Imaynataq ñuqanchik kuska kachwan huchallapi puriqwan? Atichwanchu. Aleluya. Chaymi ñuqanchik purinchik allin puriq masinchikwan. Tayta Diospa qillqanman hina kawsaqkunawanmi ñuqanchik huñunakunchik. Tayta Dios alabanapaq, Tayta Dios yupaychanapaq. Gloria al Señor. Verso 15 nin, Cristoqa manam diablowanqa hukllawakunmanchu. Imaynach Cristo diablowan hukllayakunman? Hukllayakunman, amén. Amigon kanman Satanás diablopa, mana. Diabloqa diablo, mana allinmi. Millay, llulla, saqra. Cristonchiktaqmi chuya. Cristonchiktaqmi Dios. Amén, chuya. Mana huchayuq. Kikin Dios. Mana jamás hukllayakuchwanchu. Mana hukllayakunmankuchu Cristonchikwan. Saqraqa manan. Saqrapa pensamientonqa wañuchiymi. Wañuchiy, huchaman apay. Cristonchikpa pensamientonñataqmi kawsay quwananchikpaq, chuya kawsananchikpaq. Aleluya. Payman kachun gloria. Payman kachun gloria. Manataqmi Diospi iñiqpas mana iñiqwanqa hukllayakuchwanchu, mana. Mana iñiqwan. Ima ninmi palabra? Imaynataq kawsanman huk mana, amén, mana pay hina piensasqanman hina. Si no estuvieran de acuerdo, no pueden andar juntos. ¿Cómo podrán andar si no están de acuerdo? Imaynataq purinmanku mana acuerdopi churakuspa. Amén. Ñuqanchikqa mana iñiqkunawan mana acuerdopi churakuchwanchu. Imaynam Cristonchikpas diablowan mana acuerdopi churakunmanchu. Diabloqa diablo. Cristonchikñataqmi chuya. Amén. Chaymi ñuqanchikpas mana ale hukllayakuchwanchu rumi sunqu runakunawan. Mana ñuqanchikpas purichwanchu, gloria a Dios. Paykunapa purisqanman hina, millay ñanman purisqanman hina. Llutan purisqanman hina, mana Diosniyuq purisqanman hina. Ñuqanchikmi kaypi kachkanchik akchiq hina, runakuna akchinanchikpaq, runakuna yanapananchikpaq. Aleluya, Diosninchikmi nin, manam ñuqanchikqa peleachwanchu runakunawan. Aychawanchu, tulluwanchu peleanchik. Ñuqanchikqa peleachkanchik mana allinwan, saqrakunawan, wischunanchik saqrata, llaqtanchikmanta, ayllunchikmanta. Aleluya, mañakunanchik Tayta Diosta sapa punchaw. Amén. Gloria al Señor. Diospa templonwan idolokunapa templonqa manam paykunapas, aleluya, hukllayakunmanchu. O kaqkamallaqa kanmanchu. Ñuqanchikqa kawsaq Diospa templonmi kanchik. Kikin Diosmi nirqa, paykunapa ukupim ñuqa yachasaq, paykunapa ukupim purisaq, paykunapa Diosninmi kasaq, paykunañataqmi llaqtay kanqaku. Pikuna, Cristopi sunqun, Cristo chaskiqkuna, hucha saqiqkuna. Chaymi ñuqanchikpa wasin, Santo Espiritupa wasin kanchik chuya vidapi purispa. Chaymi ñañaykuna chuya vidapi purinanchik. Mana kay mundowan pantachiwananchik, kay mundo pantachiwananchikpaq, mana urmananchikpaq. Tayta Dios kasukunanchikpaq, ama Satanás pantachiwananchik, engañawananchikpaq. Saqraqa engañayllapim purichkan. Sichu chayna qamkuna kankichik, chuyayankichik, qamkuna sapaqchasqa kankichik Tayta Diospaq, ninmi, ñuqam qamkunawan kasaq, nin Tayta Dios. Qamkunawanmi purisaq. Tayta Dios prometikun ñañallaykuna, turillaykuna. Tukuy atiyniyuq nin kaynata, ñuqam qamkunapaq taytaykichik kasaq, qamkunañataqmi churiykuna kankichik. Haykam Tayta Diospa churin kankichik. Gloria kachun Diosninchikman. Tayta Diospa churinmi. Aleluya. Chaymi kay aychanchik, amén, mana, aleluya, Tayta Diosta agradanmanchu huchapi kaspaqa. Mana Tayta Diosta kasukuspaqa, mana purin. Amén. Aychanpi puriqkunaqa mundutan hawan. Aychanpi puriqkunaqa, aychapi puriqkunaqa, ñañaykuna manam kanchu Santo Espíritu vidanpi. Chaymi kay Romanos capítulo 8, versos 7, 9, wasiykichikpi leenaykichikpaq, nin kaynata. Aychaman hina kawsaqkunaqa Diospa enemigonkunam. Aychaman hina kawsaqkuna, Diospa enemigonkuna. Chay aychaman hina kawsaqkunam layqaman rin. Aychaman hina kawsaqkunam llullakunku. Aychaman hina kawsaqkunam iskayuyan. Aychaman hina kawsaqkunam Tayta Diospa enemigon. Pero sichu ñuqanchik chayna kawsasun, entonces paypa enemigon karuchwan, amayá chayna kasunchu. Paykunaqa manam Diospa leynin kasukuyta munankuchu. Nitaqmi ruwaytapas atinkuchu, mana. Munduqa, gentil raza runakunaqa munanchu. Ma munanchu Tayta Diospa leynin kasukuyta. Paykunaqa mana munanchu. Nitaqmi ruwaytapas munanchu. Pi paykuna? Mundo ya. Munankuchu Tayta Diospa leyninta. Haykam amén ninkichik. Gloria a Dios ninkichik hayka ñañaykuna. Gloria kachun Dios ninchikman. Paykuna mana munanchu, pero ñuqanchikqa munanchik. Ñuqanchikqa kuyanchik palabranta. Haykam kuyankichik palabranta, ñuqa kuyani Tayta Diospa palabranta. Gloria a Dios. Aychaman hina kawsaqkunaqa manam Diospaq hinachu, Satanaspa hina. Chaymi imaynam qampa vidayki, Diospaq hinachu, Satanaspa hinachu. Aychaykipichu kachkanki, espirituykipichu purinki. Chaymi Diosninchik yachachiwanchik, imayna aychaypi, aychapi purisqata o espiritupi purisqata. Kikinchik yachanchikmi maypi kasqanchikta. Aychanchikpichu kanchik? Sichu aychanchikpi purisun, paypa enemigon rikurirusun. Sichu ñuqanchik purisun espiritupi. Imaynataq espiritupi puri? Tayta Diospa makinpi, Bibliata liykuspa, mañakuspa, mundota mana qawaspa, Tayta Diospa iñikuspa, sapa punchaw, sapa punchaw. Chayta munan Diosninchik. Paypi iñikunanchikta munan Diosninchik. Gloria kachun Diosninchikman. Verso 9 kay Romanos libropi nin sumaqta. Qamkunam ichaqa mana aychaman hinañachu kawsachkankichik. Ima sumaqmi. Chaynachu vidanchik. Qamkunam ichaqa mana kawsankichikchu. Amén. Mundo hinachu, sino Tayta Diospa nisqanman hina. Kawsachkankichik. Aswanqa espirituman hinaña. Qamkunapi Diospa espiritun kasqanraykum, sichu kuna, sichu runapi Cristopa espiritun mana kaptinqa, manam Cristopachu. Ñuqanchik imaynam yachanchik Cristopa kasqanchik? Santo Espíritu vidanchikpi kaptin. Kachkanchu Santo Espíritu vidaykipi, ñañallay, turallay? Maskay Santo Espirituta, maskay presencianta, maskay ñañallay, turallay. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Gracias, Taytay. Amén. Aleluya. Kaypi ñuqanchik riqsikunchik imayna kasqanchikta. Cristopachu kanchik, pipam kanchik. Gloria al Señor, aleluya. Pipam kanchik. Imaynam kawsananchik? Espiritupi kawsananchik. Manam aychapichu kawsananchik. Mana aychapichu. Aychapi. Aychapi kawsaqkuna mundullata hawan, qullqillata hawan, taytacha mamachata hawan. Pero ñuqanchikqa manaña chaynachu. Cristotan hawanchik. Cristotan hawanchik. Aleluya. Cristo vidanchikpi. Santo Espíritu ñuqanchikwan. Chaymi mana huchapakuytapas atinchikchu, ni layqamanpas richwanñachu, nitaqmi kasuchwanchu kay mundo, aleluya, mundoman hina kawsayta. Kay Halloween nisqankunaman hina kawsayta. Nitaqmi ñuqanchik churanchikchu mikuykunatapas almakunapaq. Mana. Yachanchikmi chaykunaqa, aleluya, saqrapa munasqan, hinaspapas chay mikuykunata churaptinchikqa pim hamun? Demoniokuna. Clarotam nin Diosninchikpa qillqan. Pipas imatapas churan almapaq, idolokunapaq, saqrapaqmi, Satanaspaqmi ruwachkan. Yachankim chayta, saqrapaqmi, Satanaspaqmi. Gloria a Dios. Pero ñuqanchikqa imam sacrificio, ñuqanchikpa sacrificio, ñañaykuna, turaykuna, alabanza Tayta Diospaq. Yupaychay Tayta Diospaq. Gloria, aleluya. Aleluya. Payman kachun gloria. Payman kachun alabanza. Gracias Taytallay, gracias. Amén. Kay Romanos o Hebreos, suma sumaq kay Hebreos. Nin kaynata. Amén. Yuyariychik. Aleluya. Diospa palabranta yachachispa puntaman pusasuqniykichikta. Yuyaychik. Michiqnikichikkunatayá yuyariychik. Imaynam kawsasqankuta qawarispayá iñiyninkuta qatipakuychik. Aleluya. Pitam yuyananchik? Kay michiqkuna yachachiwasqanchikta. Aleluya. Hinaspa imayna paykuna purisqanta, imayna kawsakusqanta. Wañurunñachu chay michiq? Manam huchachu yuyananchik. Yuyananchikmi. Si tayta mamanchiktapas yuyananchik, manam ñuqanchik qunqananchikchu, wañurunña nina yuyananchik. Ñuqap tayta mamay wañukun, pero sunquypi kawsachkan. Pero manam riymanchu cementeriokunata, aleluya, amén. Waytakunata apaspa, mikuykunata churaspa, manam chay Biblia ninchu. Mana Tayta Dios ninman, entonces chayta ruwayman. Pero mana munanchu Tayta Dios chaykuna ruwananchikta. Chayqa Satanaspa munasqan. Mana ñuqanchik ruwachwanchu Satanaspa munasqanta. Ñuqanchik ruwananchik Tayta Diospa munasqanta. Haykam amén ninkichik. Gloria kachun Diosninchikman. Yuyananchik, manam huchachu. Mamaykichu wañurukun, yuyay mamaykita. Taytaykichu wañurukun, yuyariy. Imayna taytayki kasqanta. Nisqaypi hinapas wakinkunam kawsachkaptin mana imatapas hurqachu, nitaq kuyapayarqapaschu. Wañuruptinñataqmi waytawan richkanku, cervezawan richkanku, richkanku, mamallay, papallay nispanku. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Hebreos capítulo 9, verso 7, verso 27. Aleluya. Kaypi nichkan claruta ñañaykuna. Kaypi nin chay runakuna, iñiqkuna, chay mikuy ruwaqkuna uyarichun. Almakuna lluqsimunqa niqkuna uyarichun. Ima ninmi Tayta Dios? Hebreos 9:27. Amén. Diospa citasqanman hinaqa huk kutillatam runakunaqa wañunqa. Chaypa qipantañataqmi imam hamunqa? Juicio. Tayta Diosmi nirqa huk kutilla. Mana wañunmanchu, hatarimunmanchu, kutirispa wañunman, almakuna kutimun, mana. Huk kutilla wañunku, ni almanpa lluqsimunchu, mana. Cristonchikpas huk huk visllam hatarirqa. Gloria al Señor, wañusqanmanta kimsa punchawmanta, pay kikin, pay sapallan, pero wakin runakunaqa manam pipas kay pachapi hatarirqachu. Señorninchik Jesucristo sapallanmi kimsa punchawmanta hatarirqa. Gloria al Señor, aleluya. Yachankichu? Tayta Diosmi nin, huk visllas wañusun. Chaymanta juicio, hatarimusun juicioman. Juicioman. Wakinkuna uyarichkan kayta, pero munankuchu entiendeyta. Entiendichkanki, munankichu, pero entiendeyari. Imaynam vidayki kanqa mana Tayta Diospa nisqanta kasukuspayki. Kasukunayki. Ama niychu, ñaqallapuni huk warmi chamurun, mañaykapuway, mañaykapuway, mamaypaq mañaykapuway. Pero qamtapas mañapusqa, mana ñuqaqa mana, mana, mana ñuqaqa mana. Imanasqa mana munankichu? Allinmi kachkani, kachkani ñuqa catolicon kani, ay, ay, manchi, kata katayta qallari. Pero mañakusqay, mana, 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 ayqirikun. Está, imam chaypi kachkan, saqra kachkan. Mamanñataq, mamay ñuqapaq mañaykapuway, ñuqa munani Cristota, uyarikuykim radiopi, mañapuway, karu llaqtamanta maskaqniyki hamuyki nispa. Wawan aparamusqa, wawan mana munanchu, pero mamanqa kusikuywan, abrazaykuwan, mañaykapuni, kusisqallaña rikurikun, pasapun. Gloria kachun Diosninchikman. Hatunchu Diosninchik ñañaykuna. Hatun. Chaymi mana iñinanchikchu kay Todos Santoskunapi. Icha kaypi mikuychata qamkuna kunan tuta ruwankichik almapaq. Mana chayta ruwaqchikñachu. Yanqam chay. Qam capaz chay ruwanki, ama ruwaychu. Demoniokunam hamurusunki wasiykiman. Almaqa manam kutimunchu kay palabra nisqanpinapas. Ñam Tayta Dios aparunña maypicha alma. Huchapi wañunqa, maymanmi rinqa huchapi wañuspa? Infiernoman. Huchapi wañuspa. Sichu wañukunqa chuya Cristota chaskiykuspa, manaña huchapakuspa, payqa cieloman chayanqa, hanaq pachaman chayanqa. Gloria a Dios. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Chaymi nirqa, gloria al Señor. Amén. Ñuqanchik kay cuerponchik maymanmi churakun allpaman, pero espiritun espiritunchikñataq kutirin mayman. Diosman ya, paymi quwarqanchik espirituta. Eclesiastés capítulo 12 verso 7 nin, ñutu allpapas manaraq allpaman kutiykuchkaptin, espiritupas Diosman manaraq kutiri, kutiru, kutiruchkaptin. Amén. Manaraq kutiruchkaptin. Almanchikmi kutirin. Maymanmi kutirin? Gloria a Jesús. Kutin, kutirin. Aleluya, Taytaman. Kaypi kachkan huk historia. Lucas capítulo 16, verso 23, 26. Amén. Kaypi kachkan huk historia. Amén. Pipa historian kachkan kaypi? Apu runas wañurusqa, hinaspañataq Lázaro. Paykuna iskaynin wañurusqa. Lázaro karqa Tayta Dios kuyaq, pobre runa karqa. Mana ñuqanchik pobre kaspa o apu kaspa chayqa, aleluya, mam nichwanchu apukunaqa manam chayanqachu. Apukunapas chayanqa Cristowan kawsaspa. Kaq pobrekuna, wakchakunapas wañunqa infiernoman rinqa mana Cristota chaskikusqanrayku. Gloria a Dios. Manam pobre kaychu ni ni apu kaychu, wakcha kaychu mana. Cristo vidanchikpi kayllanmi valen. Pero kay apu runaqa mana yuyasqachu Tayta Diosta. Hinas paypa vidan imam karqa? Tusuy, tusuy, tusuylla karqa. Gloria al Señor. Amén. Hinaspa iskay iskaynin wañurusqa. Lázaro wañurusqa, kay apu runa wañurusqa. Wañurukuptin, aleluya, kay gloria a Dios, apu runa, maypim kachkasqa? Ukupi. Warawraq nina chay ukupi yakumanta huchampi wañurusqa. Lazaroñataq karupi, Abrahampa brazonpi, sumaq yuraq pachawan kusisqa. Aleluya. Qawaykuspa nisqa kay apu runa. Imata nisqa? Padre Abraham. Riqsisqa Padre Abraham. Runakuna yachanmi Tayta Dios kawsasqanta kay Biblia leeyta, leenanta yachankum paykuna. Mana munankuchu leeyta, pero infiernopi kaspa yuyarinqaku. Imaynam yuyarirqa kay, kay apu runa. Hinaspa nirqa, Padre Abraham, hamuchun Lázaro, yakuchata churaykuwachun kay qalluyman, kay rupaypi manaña atiniñachu. Abraham nirqa, ay, la, ay, aleluya, kayqa kachkan hatun abismo. Manam qam hamuyta atiwaqchu ni paypas hamuyta atinmanchu. Qammi ña munasqaykita ruwarqankiña. Kay Lázaro llakispapas qatikurqa Tayta Diosta, mana huchaman yaykurqachu. Chiqnisqa karqa, llakiwan puriq, paypaqmi kay kay hanaq pacha. Qamñataqmi chaypi kanki wiña-wiñaypaq. Amayá, kachkanmi aylluykuna, willaykamuychik, willaykamuychik. Chay Abraham nirqa, pero kachkan profetakuna, evangelistakuna kachkan willananpaq. Pero mamaki, ama chayna kachunchu, Padre Abraham wañusqamanta hatariptinqa paykunaqa iñinqa. Pero ima nirqam Abraham? Sichu paykuna mana iñiyta quizás nitaqmi munanqachu wañusqamanta hatariptinpas, rumi sunqu kasqanrayku. Munaspaqa iñichunku evangelistakunata, profetakunata, maestrokunata, kachkanmi predicaqkuna kay pachapi. Chaynam nichkan Tayta Diospas kay pachapi kachkan. Aleluya, predicaqkuna quechuapipas, Cristo riqsinanchikpaq huchamanta hatarinanchikpaq. Imatam qawachkanchik chaypi? Chiqapunim kawsachkan infiernopi runakuna, kawsachkantaqmi hanaq pachapi. Kawsachkan. Huchapi wañuqkuna infiernopi kawsachkanku, waqachkanku. Aleluya. Llakichkanku. Pero hanaq pachapi kusisqallaña kachkanku. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Kay Deuteronomio libropi, aleluya, ña leeranchikña chayta, amén. Leeykusunchik Efesios capítulo 6, verso 12. Efesios libro. Imayna ñuqanchik cristianokuna kananchik kay pachapi, kay paganismokunata rikuspa, taytacha mamachakuna hatikuqkunata rikuspa, kay Halloween, kay Todo Santo, millay mundo, borrachera mundo, imayna ñuqanchik kananchik, imata ñuqanchik ruwananchik, ninmi kaypi. Peleachkanchikqa manam aycha, aychayuq, tulluyuq runakunawanchu. Aswanqa tutayaypi kamachikuqkunapa, gobernaqkunapa, munayniyuqkunapa hinaspa altokunapi mana allin espiritukunapa contranpi ñuqanchik peleachkanchik. Imatataq ñuqanchik ruwananchik kay millay borracho runakunata, millay taytacha mamacha, millay huchapi wañuchikuq, millay runakuna, wañuchikuq runa, imata ruwananchik? Chiqninanchik? Mana. Señalananchik? Mana. Imata ruwananchik? Mañakunanchik. Imaraykum paykuna, imanasqam paykuna chayna kachkanku? Satanás vidanpi kasqanrayku, Satanás sunqunpi kasqanrayku. Amén. Chaymi Tayta Dios huwarqanchik ñuqanchikman Santo Espirituta, qillqanta, atiyta, salvacionta, ñawinta chura, ñawiyuqña kanchik, kancharipiña purinchik, saqrata riqsinchikña, millay runakunatapas riqsinchikña, hinaspapa yachanchikña maymanta Tayta Dios huqariwasqanchikta, hinaspam paykunatapas llakipayananchik. Llakipayananchik ama huchampi wañunankupaq. Amén. Manam Tayta Diospas munanchu huchampi wañunankuta, pero paykunam hina huchampi wañunku, munankuchu. Piñasqa, Satanás chiqnin Tayta Diosta. Chiqnin llumpa llumpayta. Hinaspa ungirun qarita huk warmita chiqnichin Tayta Diosta. Chay ñakasqa purichkanku, millay purichkanku, Tayta Diosmi culpayuq, Tayta Diosmi culpayuq nichkanku. Manam Tayta Dioschu, kikinkum culpayuq, Satanás kuyasqanrayku, hucha kuyasqanrayku. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun Taytanchikman. Aleluya. Amén. Chaymi qam yachanayki kay Halloween nisqa saqrapa munasqan. Aleluya. Chay Halloween practicaqkunam punkuta kichan demoniopaq. Chay mikuykuna, chay almakunapaq ruwaqkunam saqrata, saqrapaq punkunta kichachkan. Chaymi kan violacionkuna wasinpi. Chaymi kan divorciokunapas. Saqrata kuyaqkunapa vidanqa sasa. Aleluya. Gloria al Señor. Entonces, ñañaykuna, ñuqanchikqa maypim purichkanchik? Cristopi akchiypi. Akchiypim purichkanchik. Mundum kachkan tutayaypi. Chaymi paykuna mana ñawiyuq hina tutayaypi purisqanku hina kachkan kay paganismopi, kay millay layqakunapi. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Entiendichkankichikchu? Alabay Diosninchikta, yupaychay Tayta Diosta. Gloria a Jesús. Entonces, ñañaykuna, yachanchikmi kay imayna kay Halloween. Yachachkankichik imayna quechuapi Halloween. Halloween. Chay Halloween significan almakunapaq mikuy churay. Chaymi Halloween. Día de los Muertos. Chaymi Halloween. Ingleschu imaych kay idioma Halloween. Pero chay almakunapaq mikuqmi, layqakunawan puriymi, Satanaswan kawsaymi, chay milla millay manchachikuymi Halloween. Chay paykuna ima ruwasqanpas manchachikunmi. Calaverankuna, chay rikurankichikchu wawakuna kayna churaru mascarata churarukunku, aw? Millay manchapapaq. Pitam chay kuyachkanku? Satanasta kuyachkanku. Amén. Chaymi ñuqanchik Tayta Diosman graciasta qunchik. Hinaspa paypa makinpi kawsakunchik. Sayariykusunchik ñañaykuna. Gloria a Dios, ama chaykunata llaqtanchikpi ruwachunkuchu. Ama demoniokuna wasinman yaykunanpaq makichaykita uqariykuy. Hinaspayki mañakusunchik, Papallay, Diosllay, salvay taytay aylluyta, salvay llaqtayta. Mañakuy chaypi ñañallay turallay. Aleluya, aleluya. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Almaymi alabasunki taytay. Makichaykita uqarispayki mañakuy kikiykipaq, vidaykipaq. Mañakuy aylluykipaq. Imamantam kay llaki hamusunki. Imamantam, aleluya. Ama niychu Tayta Diosmi castigawachkan. Aleluya niy huchaykim chay. Layqaq qatisqayki Satanás mana allinkunaman risqayki. O requema vayase. Taytay Diosllay yanapaykuy wawaykikunata. Yanapaykuy taytallay. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Aleluya, aleluya, aleluya. Kuyaykim taytallay, kuyaykim. Kuyaykim Diosllay, kuyaykim. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Yachachiwayku kay runakuna ruwasqan mana allin kasqanta. Qamqa ninki ama yaykuychu chayman niwankiku. Lluqsiy, reprendey chayta. Ari chaytam ruwasaqku, papallay. Salvay almakunata, salvay papallay. Ama wañuchunkuchu kay millay huchapi. Kay qillqayki chayachun, taytay. Churiyki Jesucristopa sutinpi kay qillqayki chayachun. Gracias, taytay, Diosllay. Aleluya, aleluya. Gracias, papallay. Taytay, haykatam kuyayki, taytay, haykatam kuyayki, taytay, kaynatam kuyayki, taytay, kaynatam kuyayki, mana qanwanqa imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañurullaymanmi, mana qanwanqa imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañurullaymanmi, qanmi kawsayta quwanki, qanmi vidayta akchinki, qanmi kawsayta quwanki, qanmi vidayta akchinki, mana qanwanqa imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañurullaymanmi, mana qanwanqa imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañurullaymanmi. Taytallay, aleluya, yupaychay chay. Mana qanwanqa imaraq viday kanman, papallay. Hurrikima vayase, aleluya. Qanmi kanki, sapallaykim kanki, taytay Diosni, Apu Dios. Amayari, taytay. Qamqa saqiwaychu. Imaynaraq viday kanman, qam saqiwaptiyki. Gracias, taytallay. Gracias, Diosllay. Aleluya, yupaychay, yupaychay. Oh, requeya se. Gracias, Señor. Gracias, Diosllay. Amén y amén. Gracias. Aleluya. Saludokunata chaskikusunchik. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Gloria al Señor. Arequipamanta, Dominga Chino. Amén. Tayta Dios saminchachun. Tukuy Arequipa llaqtata runa simi rimaqkunata. Miguel Misari, Tayta Dios saminchasunki. Ñañallay Alicia Flores, sierva de Dios, Pinagua, Manta Parinacochas. Amén. Berta Casari, Juan Márquez, Tayta Dios saminchasunki. Auro Yucra, Silverio Quispe, Elsa Coronel, Maribel Tikyakuri, Tayta Dios saminchachun, ñañanchik Maribel. Amén. Olga Palomino, Irma Maywa, Mariela Alba, Felicita Figueroa, Fanny Tanta, Gino Yayo, Marcial Salvatierra, Hilaria Alba. Haykan kusikunkichik. Amén. Tayta Dios saminchachun paykunata. Amén. Mañaykukusun paykunapaqpas. Imatayá paykuna pasachkan. Aleluya, mañaykukusunchik huktawan. Papallay Diosllay, mañakuykikum papallay kay almakuna taytay. Aleluya, Wilber Yucram taytay mañakun oracionta. Amén, ayllunpaqpas. Y requema yase, llapanta saminchay, especialmente Wilber taytay. Aleluya, yura, llakipi taytay. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta, pampachaykuy mana allin puriptinqa, papay. Kay wawaykikunatapas uqariykuy. Aleluya, pampachaykuy. Aleluya, kuyapayaykuy, llakipayaykuwayku, taytallay. Qanman kachun gloria, qanman papallay, glorificakuy. Kay wawaykikunawan, kay San Pablopi llaqtakunapi, may qam, aleluya, wawaykikuna uyarikuqkuna, kusikuyman yaykuchun, wischuy llapa supay, llapa mana allinta, libre churay papallay, sanoyachay unquqkunatapas, qam yachanki imayna paykuna kawsasqanta. Gracias, Taytallay, Diosllay. Amén y amén. Tayta Diospa llaqtanmi nin. Amén. Taqllakuychik Tayta Diosta. Qanwan kachkan. Chaynaqa takiykusunchik kay takikunawan wawqi panillaykuna. Ñuqam qanwan kani, amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Kallpanchallasqayki, yanapallasqayki, takyachikusqaykipuni, paña makiwan. Takyachikusqaykipuni, paña makiwan. Gracias, gracias Dios nillanchikman. Kuyay wawqillay huchallanchik pampachaykuman. Salvo masilla. Gracias, gracias Dios nillanchikman. Kuyay panillay huchallanchik pampachaykuman. Salvo masilla. Salvaqllanchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Salvaqllanchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptipas, Cristo kallpata quykuway vencenaypaq. Sasachakuypi sapallay tarikuptipas, Cristo kallpata quykuway vencenallaypaq. Cristo Munani ñuqawan purinaykita. Aleluya. Ni, ni wawqipa ni. Cristo, Cristo Jesús. Ñuqa munani qam, ñuqawan purinaykita ni. Aleluya, sasachakuy punchawkunapi. Aleluya. Masillay chiqnispa kamiwatinpas Cristo kuyayta quykuway kuyanallaypaq. Cristo Munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Runa Masillay chiqnispa kamiwatinpas Cristo kuyayta quykuway kuyanallaypaq. Runa masillay chiqnispa kamiwatinpas Cristo kuyayta quykuway kuyanallaypaq.